ko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgeha vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo carito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbabalappahīno guṇehi kehi sammadhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgeha vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo carito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevame cantanamaneyya namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ harattaṃ tassānubhāvena hantvā antarāyo. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharanti jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vā Etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vā yo hoti devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ sthitaṃ samādhiyāti. mukhavaṇṇo vippasīdati asammūḷho kālaṃ karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāni. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo me sabbadevānaṃ sabbagārahānañca devānaṃ suriyañca pamuñcañca sasibhummo ca devānaṃ budho lābhaṃ bhavissati jīvo suka ro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhā vinassanti sabbarogā vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Handa mayaṃ buddha iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้า โดยเครื่องสักการะนี้ Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระธรรม โดยเครื่องสักการะนี้ Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. ข้าพเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระสงฆ์ โดยเครื่องสักการะนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ Yo ni handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavarahaṃ varatādiguṇābhiyutto พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sussannataṃ kamalaṃ va sūro พระองค์ได้ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ naṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล้าว Yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล้าว Sami daso vā buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Niyyāniko me sarīraṃ jīvitaṃ cittaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา พระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า โดยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนี้ Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติเห็นได้โดยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ ยังกัดการ Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākāpariyattivimokkhabhedo เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāhidhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ naṃ varadhammametaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล้าว Dhammassāhasmi daso va dhammo smi kissaro ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Yadime sarīraṃ jīvitaṃ cittaṃ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า โดยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจึงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังพระธรรมในการต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ได้ปฏิบัติแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ได้ปฏิบัติ รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ได้ปฏิบัติควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ความรักทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yo maggāhariyapuggalāsaṅghaseṭṭho. เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavallājayā kāyacitto. มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ naṃ susuddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล้าว Sami daso va saṅgho me sāmikissaro. เป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Ko dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghaṃ niyyādemi sarīraṃ jīvitaṃ cittaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi sopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตามความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ sāsane. โดยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me mahesūtassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า โดยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังพระสงฆ์ในกาลต่อไป Handa mayaṃ ovādapāṭimokkhabhāṣayo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ. การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā. การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ. การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā. ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่านิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī. ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viddetayanto. ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anupaghāto. การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro. การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ. มาในการบริโภค Pātañca sayanāsanaṃ. การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo. ความหมั่นประกอบในการทำกิจให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ. นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Handa mayaṃ pacchimabuttovādapāṭhaṃ bhaṇāma se. Bhikkhave āmantayāmi vo. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่าน ว่า Yadhammā saṅkhārā. สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Appamādena sampādetha. ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด Ayaṃ tathāgatassa pacchimavācā. นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย พระตถาคตเจ้า Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บ Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและสังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo ร่างกายนี้ Aciraṃ มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. โดยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน พ่อแม่และปวงญาติ สูนจารย์และราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมมาและอินทราช ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภพล ให้สุขสามอย่างล้น รู้ถึงนิพพานพัน สัตว์เล็กทั้งหลายใด สังสัตว์ใหญ่เราห้ำหัน มิใช่น้อย เพราะเผลอพลั้งทางกายาวาจาจิต จงอนุโมทนากุศล ถือเอาผลอันอุกฤษ ถ้ามีเวรจงเปลื้องปลิด อดโทษข้าอย่าผูกไว้ กุศลกรรมอย่างใดหนึ่ง เป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ ด้วยกายวาจาใจ เราทำแล้วเพื่อไปสวรรค์ สัตว์ใดมีสัญญา หรือหาไม่เป็นอสัญ ผลบุญข้าทำนั้น ทุกๆ สัตว์จงมีส่วน สัตว์ใดรู้ก็เป็นอันว่าข้าให้แล้วตามควร สัตว์ใดมิรู้ถ้วน ขอเทพเจ้าจงเล่าขาน ปวงสัตว์ในโลกีมีชีวิตโดยอาหาร จงได้โภชสำราญตามเจตนาข้าอานัต โดยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพลันได้ซึ่งกันตัดตัวตัณหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพาน มลายสิ้นจากสันดานทุกๆ ภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย ทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้บรนาถ พระธรรมที่พึงอุดม พระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง โดยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่อง โดยเดชบุญทั้งสิบพร่อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko suhuṭṭhassa ca mutto anatimānī, santussako supaṭipanno ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca kulesu ananugiddho, na tathūhataṃ samācare. No hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇa navasesā, dīghā vā ye mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ niṭṭhitaṃ. Niṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā ya Vidhātāmito etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Yañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi seyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก Itipi so bhagavā arahaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū vacca so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā anuttaro vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā purisadammasārathi vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā buddho vacca so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā rūpakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā vedanākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saññākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saṅkhārakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā viññāṇakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā vāyocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsacakkavāḷa cātu dhātu mahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Yāmā dhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Tusitā dhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Nimmānarati dhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Kāmāvacaradhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Paṭhamajhānadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Dutiyajhānadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Tatiyajhānadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Catutthajhānadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Pañcamajhānadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Ākāsānañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sotāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sakidāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Anāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Arahattapattimaggadhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sotā arahattapattiphalaḍḍhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Sakidāgā arahattapattiphalaḍḍhātu sammādiyānasampanno itipi so bhagavā. Anāgāmi arahattapattiphalaḍḍhātu sammādiyānasampanno. Kusalā dhammā itipi so bhagavā a ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambūdīpañca issaro kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Pañca buddhā namāmihaṃ. Ā pā ma cu pa.